Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa azmul maitati wa sya'ruha najsun. Wa kadzal maitatu aidan najasatu wa urida biha zailatul hayati. Bi ghairi zakati syar'iyyati fala yustasna hina idzin janinu muzkati iza kharaja minal batni ummihi maitan, lianna zakatihi fi zakati ummihi wa kadza ghairihi minal mustasniyati mazkurati fil mabsutati. Summa istisna min sya'ril maitati qauluha illa al adamiyah. Ai, fa in sya'riha tahirun kamaitatihi. Dan bermula bangké dan bulée bangké itu najis. Dan begitu juga bangké pula itu najis. Dan dikehendakikan orang dengannya bangké akan nyang gadôh udeb dengan selain si nyang syar'i. Maka hana diistisna pada ketika itu akan janin yang disembelihkan. Apabila keluar ia janin daripada perut maknya janin, hal keadaannya janin itu yang mati. Karena bahwa sungguh sinya janin itu sabit pada si maknya janin. Dan begitu juga selainnya janin daripada yang diistisnakan, yang disebutkan pada kitab panjang-panjang. Kemudian diistisnakan orang daripada bulée bangké oleh keunya teungku, kecuali aneuk Adam. Artinya, maka jika nalah bulée aneuk Adam itu suci seperti bangkénya aneuk Adam. Tuleueng bangké dan bulée bangké nyan najis, dan meunan silom bangké pula geukheun deungon najis, dan geukheun lom, dan geupeureuh lom pada bangké nyang gadôh udeb deungon hana tasi nyang lagée nyang syar'i. Maka geukira lom keupada bangké janin nyang teubiet daripada pruet mak jih nyang janin nyan maté. Pakon geukira keupada bangké? Karena bahwa sungguh sinya janin, karena si janin nyan na kheueh watée tasi mak jih. Dan na laén-laén lom bangké nyang hana geuseubut inoe, nyang ka geuseubut lam kitab panyang-panyang. Dan hana geupeureuh lom keupada bak bulée bangké nyang geukheun lé teungku bulée aneuk Adam. Pakon? Karena bahwa bulée aneuk Adam nyan suci seperti bangké aneuk Adam. Jadi ka lheueh tadeungoe barit ka lheueh, surah makna ka lheueh. Lôn nak tanyong, berarti dua boh sagai pertanyaan. Nahu saboh, saraf saboh. Lah padum, lah dua. Jadi dalam Jurumiyah, isim makrifah nyan nyoe hana salah na nam boh. Nah, jadi nyang jeuet keu mubtada meusti beuisim makrifah. Meusti. Nyang keuneuk lôn tanyong, wa azmul maitati nyan makrifah ngon peue? Makrifah deungon alam. Makrifah ngon alam. Nyan ka yakin nyan? Kiban? Dapat tarombak bacut teuh. Makrifah deungon geuidhafah pada isim alam. Bah geuidhafah kepada isim alam. Alif dan lam pun isim alam. Isim alif lam. Oh, berarti makrifah dengan idhafah kepada alif dan lam. Benar. Tapi ada. Saboh teuk. Bak bunoe wa uri, alif urida, alif uridu, bak bunoe. Nyan menurut saraf, Peue masdar ngon peue fi'il? Meunyoe fi'il, peue fi'il? Fi'il madhi bina bagi majhul. Fi'il madhi bina bagi majhul. Betul. Lanjut dua, Pak. Oh, tantang lampu merah, dia goreng lampu merah. Ibarat tak tambah alat, lanjut. Bunoe ka neupeugah, urida nyan fi'il bina bagi majhul. Peue buet jih lé? Peue ék u jih, peue ék jauh blah? Peurafa naib fa'il. Peurafa naib fa'il. Keu tanda jih fi'il bina bagi majhul? Dhammah awai, kasrah barang sigohlom akhé. Oh, carông that lagoe. Ya, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.